li nws cov me nyuam tiag tiag. Me nyuam yaus mas tseem tsis tau paub tab kiag li. Tab yog ib tug xib fwb tshaj lij heev li, nkawd yeej tau tsis yeej nws, zaum no ces nkawd kuj tuag. Muaj zog ua luaj. Tag kis Ntaj Su tuaj ntsib kuv tom khw noj mov. Taug dab tsi cas muaj zog ua luaj? Kuv yuav tsum tau pab muab nws cov taug tshem tawm. Poj niam thiab txiv neej yuav sib chwv tsis tau. Yog tias kuv pom nws liab qab ces kuv yuav zoo li ib tug niam ntiav. Tsis tau, kuv yuav tsum tau yuav txoj cai los mus siv qhov ncauj pab. Tsis yog hais tias kuv tus no vwm los los ua cas, kuv tus no tseem yog ib tug nkauj xwb na. Yog hais tias kuv tseem nwj koj ces kuv yuav tau yuav koj. Tab sis nws kuj zoo nraug heev, yuav nws los kuj tsis ua li cas thiab. Zoo, ua li kiag. Tsis tau kiag li os. Ua cas nws yuav zoo nraug ua luaj, tab sis hauv siab yuav mus zoo nyoog xwb. Cas kheej kheej thiab. Nws yog ib tug poj niam los sav? Yog kuv yog txiv neej mas ntshe zoo heev li lauj. Cia kuv mam li pab koj los tsis ua cas. Me ntxhais, koj twb rov qab los txog tsev lawm los? Yog, kuv twb rov qab los txog lawm. Kuv nkees heev li, kuv xav mus pw lawm. Tsis ua li cas, wb mam li mus pw thiab. Kuv niam thiab kuv txiv, kuv tseem tab tom hloov khaub ncaws na. Puas yog hais tias koj zam ib tug txiv neej rau hauv koj txaj? Yeej tsis muaj li os. Yog li sim qhia kuv saib seb. Txwv tsis pub leej twg los rau hauv no li. Puas yog nws tsis muaj ntawv nyob hauv koj? Tus tshaj li dev los npau suav, kuv twb tso nws los ntev lawm. Yog li zoo heev. Me ntxhais, hmo no kuv xav nrog koj pw. Ho yog kuv niam, ntu no koj raug zog lawm, kuv lub txaj tsis haum koj los ntxiv os. Tiag los? Tus ntsej muag ntawd yuav tsum nyob rau hauv xwb. Tsis nyob. Nyob. Tsis nyob. Nyob. Tsis nyob. Yog hais tias nws tseem tsis nyob ces kuv yog dev kiag. Yog nws tsis nyob ces ib hnub koj yuav laus 10 xyoo. Yog hais tias nws nyob hauv koj yuav tsum mloog kuv hais na. Yog nws tsis nyob hauv no koj yuav tsum tau mloog li kuv hais. Ua li ntawd los tau kawg. Nco ntsoov koj cov me lus. Ua cas koj nyob no? Kuv niam, zaum no ces koj yuav tau mloog li kuv hais na. Kuv tsuas tuaj thov txim Nkauj Siab Ncaj xwb. Tsis txhob rawm mas, nws yeej yuav tsis zam txim rau koj li. Tab txawm hais tias nws zam los kuv yeej yuav tsis zam txim rau koj li na. Yawg laus, kuv yog ib tug neeg yeej nyiam hais dawb paug xwb, thov koj ho zam lub txim rau kuv thiab. Yog kuv tau hais leej twg siab koj lawm na. Yog hais tias kuv tau li ntawd koj ces kuv tus no yeej tsis chim siab kiag li os. Yawg laus, koj thiaj tseem yog ib tug neeg tsim nyog thiab phem tshaj plaws li. Tab txawm koj yuav zam thiab tsis zam txim los kuv yeej tsis quav ntsej lawm. Nkauj Siab Ncaj tau ua zoo heev rau kuv, kuv tsis xav kom nws tu siab rau kuv. Koj xav tau dab tsi? Ua tsaug uas koj tau pab kuv. Yog ua cas koj los kua muag tab sis ho luag? Kuv tus qhaib tab tom tuaj thov kom zam txim, yog li txhob qw nrov nrov. Yawg laus, tsis yog koj twb hais tias koj tsis yog ib tug neeg chim yooj yim heev li no ne? Kuv yeej tsis chim li os, tiam sis kuv mas chim siab tshaj plaws li. Tus viv ncaus, koj puas kam pab kuv ib yam dab tsi? Yawg laus, kuv thov koj tsum tau lawm. Kuv tuaj zaum no, kuv nqa tau ib qho khoom plig tuaj rau koj. Khoom plig yog dab tsi? Yog neb tau siv lub no, neb tsis tas nqa dej nrog neb mus tom tsev plob ntxiv lawm. Dab tsi? Kuv mam li tauj dej saum roob ncaj qha los rau lub no ces neb cia li siv lawm xwb. Ces thaum ntawd neb yuav yog qhov viv yooj yim heev li. Txij no mus neb mus plob yuav tsis nyob rau neb ntxiv. Zoo heev. Lub no hu li cas? Nws hu ua lub thoob noog zaj. Lub npe cas yuav txawv ua luaj. Neb ho nyiam muab hu li cas? Lub thoob tshaj li. Lub thoob zoo nkauj. Yog hais tias nws yog tus tsim ces kuj hu ua lub thoob dev xwb. Dab tsi hauv? Hu ua lub thoob dev los? Neb yuav tsum tau xaiv lub npe kom zoo tshaj plaws rau, cia li hu lub thoob qhov plob. Ua cas koj tshaj li ua luaj? Yog lawm. Neb ob leeg nyob li cas lawm xwb os, phauj thiab yawg laus? Koj yog leej twg? Nws yog kuv tus hluas nraug. Me ntxhais, tsis yog koj dag xwb los? Nws yog ib tug tub huab tais tom thaj av loj, nws lub npe hu ua Nplaj Phej. Koj hais tiag tiag li los? Kuv tau muaj txoj kev hlub nrog neb tus ntxhais thaum kuv pom nws thawj zaug lawm. Kuv xav tuaj thov neb tso cai rau wb sib yuav. Tub huab tais Nkauj Siab Ncaj, koj txhob xav hais tias tsis muaj neeg nyiam kuv, txawm koj tsis xav tau kuv los yeej tseem muaj lwm tus. Ua li, thov koj tub huab tais saib xyuas nws kom zoo nawb. Zoo heev. Es nws kuj zoo nraug kawg li thiab. Ntshe koj ua li no ua rau nws mob siab dhau heev lawm. Yeej yog los mas, yeej yog kuv txhob txwm tiag tiag. Yog hais tias kuv tsis ua li no, nws yeej tsis paub hais tias kuv txoj kev hlub muaj nqis npaum cas. Ntshe kuv tau khiav mus lauj. Kuv xav muab tus tub huab tais ntawd ntaus heev li, tab sis kuv ua tsis tau li cas. Ib tug txiv neej yawg yuav tsum tau rub lub siab ntev, kuv yuav tsum tsis txhob quaj, yuav tsum luag nyav. Es tub tshaj li dev, koj yuav tsum tau ceev faj koj tus kheej os, tos koj muaj pob tsuas ua zoo tsam koj poob na. Tsis tas txhawj li, kuv twb tau hmoov phem txog lawm, nyaj tsis ua li cas. Ua tsaug nawb. Ua, ua cas yuav ntxim hlub ua luaj li os? Es, txhob ua li ko tsis zoo saib li na. Koj twb tsis yog kuv tus hluas nraug, kuv yuav quav ntsej ua dab tsi? Kuv yuav mus tsev mus pw lawm xwb. Mob siab dhau heev lawm. Tij laug a, yog tias lawv pom koj pheej quaj li no ces lawv yuav saib tsis taus peb yog tub tiv thaiv tshaj li lawm. Mob kuv siab dhau heev lawm, kuv thiaj li quaj. Peb yog cov tub tiv thaiv tshaj li nyob vaj loog no. Tsis tas li ntawd yav ntxhag qev los yeej nyiam peb kawg li. Txhua yam uas peb sawv daws tau ua yeej ua rau lawv txhua txhua tus vwm tag nrho li hos. Tij laug, koj tsis ntseeg los? Tij laug. Tsuag tsuag los. Rub siab tag npaum li koj es, ua cas cov ntawd tsis paub xaiv kiag li? Ho yog sim saib koj mas. Tij laug, koj quaj vim hais tias koj siab ntsws puas tag, yog hais tias lawv paub ces peb yuav poob ntsej muag na. Ib tug tub tiv thaiv tshaj li txoj hauj lwm yuav tsum yog tiv thaiv txiv huab tais, peb yuav tsum tau ceev lub ntiaj teb kom nyob thaj yeeb thiab sib haum xeeb. Tab txawm muaj tus dab siab phem zoo li cas poob tshuv ntuj los los peb yuav tsum saib xyuas kom tau. Ua, saib seb tam sim no koj zoo li ib tug dab lawm xwb. Hais li koj los tsis ua cas. Ces kuv hais qhov tseeb nrog neb ob leeg sob, neb yuav tsum paub hais tias peb yog tub tiv thaiv nyob rau hauv hais dab tsi li koj? Tub zov xwm thiab tub tiv thaiv yeej yog ib yam. Koj tej siab ntsws tsis yog puas xwb ntshe yeej tsis tshuav li lawm. Yog li kav tsij mus ntsib kws kho mob. Tus kws kho mob nyob rau hauv no yeej tsis quav ntsej txog peb li os. Qhov zoo tshaj ces mus haus tshuaj xwb yeej tau lawm. Kav tsij mus, kav tsij mus, kav tsij mus, kuv mus tsev mus da dej xwb ntshe zoo dua. Yog neeg phem los sav, mus qhia rau peb yog neeg tam sim no. Hawm koj Nkauj Ntxawm, kuv yog tub tshaj li tsov. Tsis ua cas, nws yog tus tub tiv thaiv tshaj li xwb. Saib puas raug siab? Yuav tsum raug. Zoo nkauj tshaj plaws. Tus neeg ntxim hlub tshaj, ntsej muag xyoob xais zoo tag nrho txhua yam. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav piv tau koj txoj kev zoo nkauj li. Tos li kuv niam qhia rau kuv, txhua tus txiv neej cov lus yeej dag xwb. Thov zam txim Nkauj Ntxawm, thov koj Txhob xav hais tias kuv yog ib tug neeg txawj hais lus ntxias lus dag. Nkauj Ntxawm, tsuas yog hais tias kuv pom ib tug neeg nkag los rau hauv vaj loog no lawm, thaj tsam no yuav tsis tso siab. Thov koj Nkauj Ntxawm rov qab mus rau tom koj chav ntshe yuav zoo tshaj. Yuav hais dab tsi li ntawm koj, koj twb yog ib tug tub tshaj li tiv thaiv los sav. Yog thaum twg muaj koj sawv nyob rau ntawm no lawm kuv yeej tsis ua li cas. Yog lawm, kuv twb yeej muab kuv txoj sia coj los tiv thaiv koj. Tsis ua li cas. Sawv los, los nrog kuv tham. Kuv tus kheej yeej xav tsis txog hais tias koj tus ntxhais Nkauj Zaj no yuav muaj suab npe tawm npaum li. Rau qhov hais tias nws zoo ib yam li kuv ne. Qhov teeb meem tsuas yog plaub tug tub huab tais tuaj tib lub sij hawm lawm xwb, yog li ntawd peb yuav cia nws yuav tus twg no mas? Plaub tus tub huab tais uas koj hais ntawd yog leej twg mas? Tub huab tais Nas Thawj nyob Xaj Nrus, tub huab tais Fam Khes nyob rau Tas Xis, ho tub huab tais Ntses nyob rau U Xu Maus, thiab Tas Kus Vam Tas Kus Yaus, nws yog tus tub ntxawg ntawm ib tug tub rog nyob rau teb chaws Zij Pees. Huab tais, hauj lwm zaum no nws tshwj xeeb heev li. Peb yuav tsum tau ua tib zoo saib kom txoj plam txoj kev phooj ywg nrog lwm lub teb chaws. Kuv kuj tau xav li koj lawm thiab tiag. Twb yog vim li no kuv thiaj coj los sab laj nrog nej sawv daws seb nej ho xav li cas. Cia ua li no, kuv muaj ib lub tswv yim lawm. Peb qhib ib lub koom txoos sib tw, seb ntxhais huab tais Nkauj Zaj ho txiav txim siab yuav yuav leej twg. Tag nrho lawv plaub tug no yuav tsum siv kom tas lawv tej txuj los mus sib tw saib leej twg yuav yog tus yeej. Ces tus yeej ntawd nws mam li yog koj tus vauv los yog koj tus ntxhais xwb los mas. Zoo heev, yog ib lub tswv yim zoo tshaj. Huab tais, muaj ib vam tsho kub rau kuv, kuv yuav mus yuav khaub ncaws. Nag hmo koj twb yuav khaub ncaws ntau heev lawm. Huab tais, yog ib lub tswv yim zoo heev, yog muab lawv plaub leeg los sib tw, tus uas leej twg nyob rau zaum kawg, ntshe nws yuav txaj muag me ntsis na. Kuv xav hais tias peb yuav tsum tau muab peb ob tug neeg mus koom txoj kev sib tw thiab. Tab sis lawv yuav tsum nyob kom txog dhau qhov xaus, li no cov tub huab tais thiaj tsis txaj muag. Yog lawm, yog lawm, yog lawm, li koj yog ib lub tswv yim uas zoo heev li. Yog li lub koom txoos zaum no peb muab hu lub npe li cas? Tub huab tais tus neeg muaj peev xwm. Tub huab tais tus muaj peev xwm yeej tsis zoo kiag li. Hu, hais tias tus tub huab tais zoo nraug. Tub huab tais muaj peev xwm yog ib lub npe zoo heev lawm los mas. Kuv lub zoo tshaj. Tub huab tais muaj peev xwm. Kuv lub zoo tshaj na. Tub huab tais muaj peev xwm. Ua cas koj tsis pom tsav kuv tas li xwb? Hu hais tias tus vauv zoo ntawm ntxhais huab tais Nkauj Zaj. Tus vauv zoo ntawm ntxhais huab tais Nkauj Zaj. Zoo heev. Tsuag tsuag, koj cia li mus yuav khaub ncaws tshiab rau kuv, kuv yuav npaj rau lub koom txoos. Yog hais tias kuv tsis tua nws tam sim no, kuv tsis muaj lwm lub sij hawm ntxiv lawm. Neeg phem los? Huab tais, kuv xav mus tom tsev plaub lawm os. Huab tais nws mus lawm. Pab kuv! Ua, tus neeg phem no yog ib tug tshaj li kawg li thiab. Kuv xav ib meem yog tus tshaj li tshaj lawm. Ib meem. Nag mas kuv twb tau tsa koj dim mus lawm, hnub no koj tseem rov qab tuaj rau thiab los? Tshaj tiv thaiv hauv siab. Kuv tus me aiv, cas mob kuv siab ua luaj li os. Luam khaub ncaws, tom qab ntawd mam li mus da dej, ces mam li mus hauv ib khob tshuaj yej. Nws lub hlub ces kuj tsis yog dog dig thiab. Kuv pheej xav ua dab tsi? Tsis tsuag, koj tsis los mus pem no, tus neeg phem no nws dhia siab thiab ya ceev kawg nkaus li. Neb puas paub, nws yuav tsum yog ib tug neeg tshaj li tub ntsuj heev li. Twb tsis niam ces tsuas txog kuv. Na koj yuav tuag los cas? Ua cas no? Lub caij ntuj tshiab los txog lawm, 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 lub caij ntuj tshiab los txog lawm. Pas tas, koj twb nim qhov qhia rau kuv tias kom peb mus ntes neeg phem no sav, ua li cas tam sim no koj ho zoo li koj lawm? Cas tus neeg no la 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 ua li cas mus hlub sai luaj li. Lub caij ntuj tshiab los txog lawm. Yog nws qaug rau kev hlub lawm. Koj hais tiag tiag los? Lub caij ntuj tshiab los txog lawm. Nws qaug kev hlub zoo li no los? Yeej yog los mas. Yog hais tias thaum ib tug twg nws pheej seev thiab coj txawv txawv li no ces yuav tsum yog nws qaug rau txoj kev hlub lawm xwb xwb li. Puas tseeb tiag mas, tus neeg no nws hlub sai dhau na. Txooj Kav neeg tuaj kub, peb sawv daws zoo siab txais tos koj tuaj ntawm no. Koj xav tau kev pab dab tsi? Tuaj ntes neeg phem. Ib tug tub tiv thaiv tshaj li, peb txoj hauj lwm yog qaug rau kev hlub. Tsis yog Nkauj Ntxawm nws, tsis yog, yog tiv thaiv txiv huab tais yog yeeb ncuab. Txooj Kav neeg tuaj kub tuaj nrhiav tus neeg phem txog rau ntawm no, ntshe koj yuav xav hais tias peb muab tus neeg phem ntawd zais lawm. Ntshe yuav hais tsis tau, vim lub ntiaj teb no nws txawv heev. Kuv xav ntshe muaj txoj kev yeeb yam ntau dhau lawm thiaj li tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li os. Koj ho yuav ua li cas no mas los? Tsis txaus siab puas yog? Ua yus ua siab txias txias mas, peb sawv daws yog tib pab xwb os. Leej twg hais tias peb yog ib pab, nws tab hais lus tib tug zoo no tas li xwb, ua li tus poj niam xwb. Koj lub nrig dej khov siv rau kuv nws yeej tsis ua li cas li os. Nws tsuas rhiab me ntsis xwb os. Au, yog lawm, koj twb tsis muaj noob los sav. Cov kwv tij, ceev faj na. Leej twg sib ntaus sab nraum zoov? Kaw qhov rooj. Kaw qhov rai. Tua teeb. Cia dev tawm, ua cas ho tsis cia kuv tawm mus ne? Ua cas kuv ho hnov muaj ob lub plawv dhia? Cov kua ci ntawm no tab txawm tus neeg dig muag lawm los yeej pom thiab. Niag ntsej muag tais caus, koj nyob qhov twg? Nyob rau hauv no yeej tsis muaj leej twg li. Yog niag ntsej muag tais caus ntawm koj sav. Koj yeej ntaus tsis tau kuv li. Tus qws loj tshaj plaws li no thiaj li yuav ntaus tau niag ntsej muag ntawm koj. Nyiag ntaus ntawm kuv nrab qaum los? Nws yog ib lub tsho tiv thaiv ntse heev li, leej twg yeej kov tsis tau kiag li na. Ntuj, kuv sab me tes os. Yog ua cas li thiab? Ua, loj ua luaj li os. Zaum no kuv tsuas muab koj tua kom tau xwb. Tuaj mus, cia mus, seb leej twg tais caus tshaj na. Tuaj kiag, tuaj kiag, tuaj kiag mus. Lub ncaws luag tau seb. Zaum no koj raug npua ci. Tsuas yog li no xwb, hauj lwm tiav lawm. Tij laug, kuv tsis tau li cas rau koj. No puas yog koj cov cuab yeej tshiab? Yeej yog los mas. Tsuav koj tsis ua li cas xwb ces kuv zoo siab lawm. Tsis ua li cas, kuv twb muab nws ntiab tawm mus lawm. Koj muaj peev xwm ua luaj. Tsis yog li koj hais, tsuas yog hais tias kuv siv kuv cov cuab yeej xwb. Koj yuav puag kuv li no kom ntev npaum li cas ntxiv? Koj cia li nyob twj xwb tsis txhob nti. Tij laug, ua tsaug uas koj tseem muab niag ntsej muag ntawd ntiab tau tawm mus lawm, tsis li ntawd ces peb yuav poob ntsej muag heev li os. Kuv tsis tsam peb nws mus hais tias peb tseem nrog zais tus neeg phem lawm thiab. Tsis muaj hnub, nws yeej tsis qhia li. Yog lawv tseem paub txog teeb meem hmo no thiab ces ntshe nws yuav txaj muag heev li. Neeg phem, kuv tsis yog. Koj yog Nplaj los sav? Ua cas koj ho tawm hauv los? Twb yog kuv tuaj xauj koj. Os, tsis yog, kuv tsuas tuaj saib koj xwb. Nws yog leej twg? Nws ces txawm yog tus txiv neej Nkauj Siab Ncaj hlub, nws hu ua Nplaj no. Koj txawm yog tus ntawd ntag los? Tub Tshaj Li Dev, tab txawm hais tias kuv xav kom Nkauj Siab Ncaj hlub kuv tshaj, tam sim no kuv mam li paub hais tias koj tseem hlub nws tshaj thiab. Yog li ntawd wb yuav tsum tau kom txuj seb leej twg yuav yeej nws lub siab. Ntaus los kuv xwb. Tsis pub muaj kev sib ntaus sib tua. Tau kawg, kuv mam li lees txais koj txoj kev sib tw. Koj yog leej twg? Kuv ces txawm yog tus tuaj hloov koj. Koj yog leej twg? Kuv yuav siv koj lub suab npe los mus tua tus huab tais Suav. Kuv yuav paub txoj kev ntsim siab rau kuv tus phooj ywg. Me muam, tam sim no zoo lub sij hawm rau wb mus sim wb lub hom phiaj lawm lauj. Hom phiaj li cas? Cas koj yuav mus maj tag npaum li? Koj twb muaj nyiaj ntau heev lawm los? Ntau heev. Poj niam ne? Ntau tshaj plaws. Huab tais yeej tsis muaj ib npib nyob hauv nws hnab ris li, thiab nws tsuas muaj kuv ib leeg yog poj niam xwb, nws yeej raug kuv ua saib tsis taus tas li. Li no mas ntshe nws ntxim hlub dhau heev lawm. Nyuaj siab tag npaum li no koj tseem xav ua huab tais thiab los? Yeej tsis muaj li yam kuv xav tau li. Dhau ntawm qhov tawm tsam thiab muab kuv tus kheej ua huab tais. Yog hlo. Koj cia li mus tua tub huab tais Nas Thawj nrog rau txiv huab tais thiab yawg nees tuaj kub. Tom qab ntawd ces peb yog cov uas muaj fwv cheej tshaj lawm xwb. Nyob li ntawm kuv ne, cia kuv mam li muab lub suab npe rau koj. Ntxhais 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 zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub vaj loog. Kuv nyiam lub npe ntawm koj tshaj plaws li. Yog li txog sij hawm peb cia li mus tawm tsam huab tais tam sim no. Nej mloog kom zoo, no yog lus qib txaj. Hnub no plaub tus tub huab tais yuav tuaj rau hauv vaj loog no tuaj koom txoj kev sib tw, kom yuav ua kom raug ntsej raug muag rau lawv lub teb chaws. Peb yuav tsum tau xaiv peb ob tug los koom kev sib tw zaum no. Ib tug yuav tsum tau yeej txoj kev sib tw, ho ib tug yuav tsum tau los koom txoj kev sib tw zaum kawg. Huab tais, txoj hauj lwm zaum no yog ib txoj tseem ceeb, tsis yog dog dig. Peb yuav tsum ua tib zoo los mus thaj tsob kom zoo tshaj plaws. Yog koj txoj kev tso cai lawm, kuv mam li los mus thaj tsob txoj hauj lwm no nrog rau kuv pab tub tiv thaiv. Tub Tshaj Li Nas, koj mas siab zoo tshaj, koj yuav tsum tau koom kev sib tw. Ua koj tsaug huab tais. Yog li ntawd peb cia li xaiv tus tais cau tshaj plaws los koom txoj kev sib tw kom nws swb. Cas ho yog kuv thiab? Hawm koj huab tais, tej hauj lwm tseem ceeb li no peb yuav tsum tau nrhiav ib tug los tos hloov, peb yuav tsum npaj tseg ua ntej tseem muaj teeb meem dab tsi. Zoo heev zoo heev, yog li ntawd cia li xaiv ib tug los mus sawv cev tas xwb los mas. Tsuag tsuag seb leej twg qhia los soj. Ua tsaug tij laug, ua tsaug, ua tsaug tij laug, ua tsaug, ua tsaug. Ua koj tsaug txiv huab tais. Koj yuav ua li cas na? Kuv tsuas yog tus tos hloov xwb, yog hais tias tsis muaj leej twg raug mob thiab muaj teeb meem ces kuv yeej koom tsis tau txoj kev sib tw li os. Ai ya, ai ya, ai ya, kuv ntog puas ceev thiab, nej ntsia na. Me nyuam yaus, nej txhob qhov kuv na, qhov no tsuas yog qhov kuv xyaum tau xwb. Yog tiag mas ntshe yuav mob nws heev lauj. Koj tsis txhob cuam tshuam thiab puas tau? Ua li. Ai ya, kuv yuav mus tsis tau lawm vim kuv sab ceg. Tub Tshaj Li Dev, cia kuv ceeb toom rau koj na, koj yuav tsum ua tus swb rau txoj kev sib tw zaum no. Txawm yuav muaj teeb meem li cas los koj yuav tsum nyob txog ntua thaum xaus. Kuv nti tsis tau, kuv ib ce ntsoog tag li lawm os. Nws puas yuav ntog tau li ntawd dua lawm ne? Nyaj quav txiaj ncaws kuv puag nram pob tw tuaj mus, kuv yuav tsis zam txim rau niag ntsej muag ntawd kiag li. Tus muam Nkauj Zaj. Tab txawm nws nruab hnub nrig los koj yeej tseem muaj suav toog li peb yom. Tus muam Nkauj Zaj, nkag tau lub qhov rooj, tseem tshuav ib lub qhov rooj ntxiv thiab. Puas yog koj tab tom npau suav no? Cas koj ho paub? Nkauj Zaj, nyuag yaus thov koj Nkauj Ntxawm. Tsis ua li cas, cia li sawv los. Nej tab tom saib dab tsi? Twb yog nyob rau hauv koj chav. Twb yog hais tias wb tab tom soj ntsuam saib yuav tiv thaiv txiv huab tais li cas. Kuv hnov hais tias plaub tug tub huab tais ntawd tuaj so rau cov tsev tos qhua nyob rau sab nraud puas yog? Yog lawm, tub tiv thaiv Tshaj Lij Dev thiab kuv yuav mus ntsib lawv nyob rau tom tsev tos qhua. Kuv los kuj xav mus thiab. Kuv kuj xav paub hais tias lawv cov ntawd zoo li cas. Nkauj Ntxawm, hais dab tsi li koj? Koj yuav mus tsis tau kiag li. Yog mus ntsib cov tub huab tais yam tsis muaj leej twg paub, ntshe koj yuav tsum tau kev tso cai los ntawm txiv huab tais ua ntej tso. Hau yog, yog hais tias nws tso cai rau